Torah hébreu-français, Paracha Ekev, quatrième montée dans le livre de Bamidbar, le Deutéronome, Ekev, Revi'i. בעת ההיא אמר אדוני אלי, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, ועלה אלי ההרה, ועשית לך ארון עץ. En ce temps-là, Hachem me dit, sculpte-toi 2 tables de pierre pareilles aux premières, et viens me trouver sur la montagne, et fais-toi aussi une arche, une boîte de bois, ואכתוב על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת, ושמתם בארון. et j'écrirai sur ces tables les paroles qui étaient sur les premières tables que tu as brisées, et tu déposeras ces nouvelles tables avec les débris des anciens dans cette arche de bois. ואעץ ארון עצי שיטים, ואפסול שני לוחות אבנים כראשונים, ואעל ההרה ושני הלוחות בידי. Et je fis une arche de bois, une boîte en bois, une malle, en bois de chittim, et je taillai 2 nouvelles tables de pierre, semblables aux précédentes, puis je montai sur la montagne les 2 tables à la main. ויכתוב על הלוחות כמכתב הראשון את 10 הדברים אשר דיבר אדוני עליכם בהר מתוך האש ביום הקהל, ויתנם אדוני אלי. Et il écrivit, Hachem, sur ces 2 tables, la même inscription, les 10 commandements qu'il vous avait fait entendre sur la montagne du milieu du feu le jour de la convocation de l'assemblée. Puis Hachem me les remit. ואפן וארד מן ההר, ואשים את הלוחות בארון אשר עשיתי, ויהיו שם כאשר ציווני אדוני. Je m'en retournai et je descendis de la montagne et je déposai les tables dans l'arche, dans la malle de bois que j'avais faite, et ils y sont restés ainsi que Hachem me l'avait ordonné. ובני ישראל נסעו מבארות בני יעקן מוסרה, שם מת אהרון, ויקבר שם, ויכהן אלעזר בנו תחתיו. Et les enfants d'Israël partirent de Béhéroth Béné Yaakan pour aller à l'endroit de Mosera. Là est mort Aaron, le grand prêtre. Là, il a été enseveli et son fils El-Hazar l'a remplacé dans le sacerdoce de Kohen Gadol. משם נסעו הגודגודה, ומן הגודגודה יוטבתה ארץ נחלי מים. De là, ils voyagèrent jusqu'à Gudgoda, et ensuite allèrent de Gudgoda jusqu'à Yotvata, contrée abondante en cours d'eau. את ההיא הבדין אדוני את שבט הלוי לשאת את ארון ברית אדוני, לעמוד לפני אדוני לשרתו ולברך בשמו עד היום הזה. À cette époque, Hachem distingua la tribu de Lévi en la chargeant de porter l'arche de la divine alliance et de faire en permanence le service de Hachem et de bénir en son nom
le peuple, comme la tribu de Lévi le fait jusqu'à ce jour. על כן לא היה ללוי חלק ונחלה עם אחיו, אדוני הוא נחלתו, כאשר דיבר אדוני אלוהיך לו. C'est pour cela que la tribu de Lévi n'a pas reçu de part ni d'héritage avec ses frères dans la terre, puisqu'ils n'ont pas le temps de travailler la terre, car Dieu est son héritage et sa part, ainsi que Hachem, ton Dieu, le lui a dit. עמדתי בהר כימים הראשונים 40 יום ו40 לילה, וישמע אדוני אלי גם בפעם ההיא, לא אבא אדוני השחיתך. Et moi, j'étais donc resté sur la montagne comme la première fois, 40 jours et 40 nuits, et Hachem m'exauça cette fois encore, et accepta de ne pas vous exterminer, de ne pas exterminer le peuple à cause de la fosse du veau d'or. ויאמר אדוני אלי קום לך למסע לפני העם, ויבואו וירשו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. Et Hachem me dit, va, dirige la marche de ce peuple pour qu'ils atteignent et conquièrent le pays que j'ai juré à leur père de leur donner.